Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. 2 миллиард манет тыр воштонъёс пыртыны чакламын элькунлэн та арлы коньдэтаз. Сыӵе луонлык кылдӥз федерал бюджетысь ватсаса юрттэт вуэмен. Уксёез кутон ӧръёс сярысь кенешизы Кун Кенешысь бюджетъя но коньдон кусыпъёсъя ялан ужась ӧръёсысь депутатъёс. Коньдонлэн бадӟым люкетэз, 1 240 миллион манет, сётэмын луоз сюресъёсъя но транспортъя министерствоослы. Со пӧлысь 400 миллион манет кутыны чакламын Ижкар — Сарапул но Костино — Камбарка сюресъёсты тупатъяны. Ог 420 миллион манет висъяськоз ёрос центръёс дорын уись сюресъёсты тупатъяны. 220 миллион манет чакламын гурт сюресъёслы. Вань воштонъёсты лыдэ басьтыса, элькунлэн туэлы коньдэтэзлэн табыш люкетэз 59 миллиард манет луоз. Висъян люкетлэн быдӟалаез 63 миллиард манетлэсь ортчоз. Лыдпусъёсты юнматыны кулэ Кун Кенешлэн матысь сессияз. Тулыс ву тудӟонлэсь ыштонъёс адӟем Ижкарысь семьяос 32,5 сюрс манет юрттэт басьтозы. Сыӵе пуктэт кутӥз шоркарысь сюрес учыръёслэсь утиськонъя но тылпу кышкыттэмлыкъя ӧри. Тулыс тудву Ижкарын улӥсьёслы но трос шугъяськонъёс вайиз. Комиссилэн эскеронъёсызлэн йылпумъянъёсызъя, коньдон басьтозы Маяковский, Луговой урамъёсысь но Интернациональный переулокысь куд-ог коркаосын улӥсьёс. Тодады вайтомы, элькун кивалтэтлэн фондысьтыз котькуд семьялы быдэн 10 сюрс манет коньдон висъяны пуктэмын Балезино но Эгра ёросъёсын. Отын но ву тудӟонлэсь трос ыштонъёс люкаськизы. Кудӟем йырын руль сьӧрын ветлӥсьёслэсь туэ 39 миллион манетлэсь ятыр штрафъёс люкаськизы ни. Суд приставъёс 1300 пала учыръёсъя ужъёсты йылаз-пумаз вуттӥзы. Туннэ 4100-лэсь ятыр кат тӥянъёсъя уж нуиське на. 2,5 сюрс водительёслы Россилэн палэназ потыны лэземын ӧвӧл. Кудӟем йырын руль сьӧры пуксем понна штрафъёс ичиесь ӧвӧл ке но, таӵе учыръёс уг кулэсмо. Тросэз водительёс шӧмаськемен кӧня ке пол ӝегатэмын ни. 270 пала водительёслэн тыриськонъёссы кык поллы йылӥзы ни. Соосты 50 часозь ужаны келяны быгато яке ӝыны толэзьлы пытсэт сьӧры пуктыны. Туннэ нуналлы кудӟем йырын руль сьӧры пуксемзы понна 180-лэсь ятыр улосчиосмы пытсэт сьӧрын пукизы ни. Туннэ христиан калык Инмарез вылэ ӝутон, Вознесение Господне праздникез пусъе. Со арлы быдэ пусйиське быдӟым нунал бере 40 нунал ортчыса, покчи арняе. Туэ праздник 9-тӥ инвожолы тупаз. Сьӧлта ёросысь Узя черкогуртысь Вознесение храмез ӵапак та нуналлы тупатъяса выльдыса быдтыны чаклало вал. Но коньдонэн шугъяськонъёс кылдэмен храмез усьтон вуоно арлы выжтэмын. Храм пуктэмын 1826-тӥ арын. Совето Союз вакытэ юрт аналтэмын вал, но куашкатонлэсь утиськиз. Черкез ас коньдонэныз тупатъян-выльдон борды кӧня ке ар талэсь азьвыл басьтӥськиз. Узьын ик вордскем но будэм адями Леонид Лебедев. Тупатъян-выльдон ужлэн бадӟым люкетэз быдэстэмын ни. Черк пушкын уж трос мынэ, лепниназэ лэсьто, красить каро. Наружная работа, уж туж трос на, благоустройствоен заниматься кароно на. Трос на ужез. Храмез вуттозы вуоноез Вознесение Господне праздниклы. Калык черклэсь усьтӥськемзэ чидатэк вите. Бадӟым черк праздникъёсы татын службаос но ортчыло ни. Удмуртиысь турмаршрутъёс Россиысь тужгес но азинсконоосыз объектъёсын списоке пыртэмын. Отчы вуылыны ӵектэмын луоз кунгож сьӧрысь лыктэм туристъёслы. Россиысь экономикая министерство ивортэмъя, Удмуртиын туристъёслы вань ма возьматыны, кытчы нуллыны, но рос-прос уже уж уг кутӥськы. Асьме азьын ужпум сылэ Удмуртие тросгес туристъёсты кыскыны, гожтэмын министерстволэн ивортоназ. Шаерамы трос культурая но история синпелетъёс, инкуазь памятникъёс, музейёс. Ваньмыз тодо ини: Шарканын улэ Удмурт Тол Бабай, Эгра ёросын Лопшо Педунь, Грах ёросын Баба Яга. Ёросъёсын берло дыре азинскыны кутскиз этнотуризм. Котькыӵе гуртлэн вань аслаз аспӧртэмлыко интыосыз, вашкала дыръёсысь мадён веранъёсыз, лулчеберетэз. Нош соосын тунсыкъяськисьёс трос. Вань на мукет ёросъёсын но тунсыко проектъёс. Огъя вераса, туризмез азинтыны луонлыкъёс котькытын вань. Собере вордскем палъёсыдлэсь тунсыко интыоссэ, чеберлыксэ синйылтыны но сое калыклы возьматон кӧня ке ужпумъёсты огдырез ӧрттыны-пертчыны юрттэ, шуо ӧнерчиос. Туннэ Ижкарысь шур площадьын гужем ярмарка ужаны кутскоз. Со радъяське Ижкарлэсь нуналзэ пусъён радын. Ярмаркае Россиысь но бускель кунъёсысь 80-лэсь уно компаниос пыриськозы. Ижкарысь шур площадьын берло дыре трос пӧртэм вузкарон выставкаос радъяськылӥзы. Таиз ужрад но паймытоз узырлыкеныз но аспӧртэмлыкеныз. Татын котькыӵе арлыдъем адями аслаз мылкыдызъя ваньбур шедьтыны быгатоз. Сиён-юонъёс но, дӥськут но. Ярмарка ужалоз вить нунал. Со радын пӧртэм конкурсъёс ортчылозы. Чакланъёсъя, ярмаркае 30 сюрслэсь ятыр адями вуылыны кулэ. Элькунысьтымы калык художниклы Пётр Ёлкинлы та нуналъёсы 70 арес тырмиз. Дано юбилярлы сӥзьыса Ижкарысьтымы чеберлыко искусствоя музейын бадӟым адӟытон усьтӥськиз. Вӧй буёлэн, карандашен, акварелен но мукет амалэн быдэстэм сюлэсь уно суредъёсыз усьто учкисьёслы художниклэсь улон философизэ: гажаны но яратыны улонэз, адямиез. Портрет, пейзаж, натюрморт. Кыӵе гинэ жанр борды уг басьтӥськы Пётр Ёлкин, ки улысьтыз вылӥ ӟечлыко ужъёс пото. Солэн творчествоеныз тунсыкъяськисьёс понна зэмос кузьым луиз художниклэн адӟытонэз. Котькуд суред пыр со ведь кыӵе гажа удмуртлыкез, кыӵе со гажа со адямиосты, кудъёсыз суреда, кыӵе со яратэ инкуазьзэ, и возьматэ со инкуазез чеберен. И соин ик со суредъёсыз пыр гажаны но, валаны но кутскиськод мукет культураез но, данъяськыны кутскиськод аслад удмурт культураеныд. Та адӟытон сӥземын Пётр Ёлкинлэн юбилеезлы, 70 арес тырмонэзлы. Дано улосчимес ӟечкыланы лыктӥзы наука, искусство, культура удысысь нимо-дано адямиос. Котькудӥз понна художник ас сяменыз усьтӥське. Пётр Васильевич, он художник подлинно народный, и в то же время он большой учёный, он хороший педагог, потому что всю свою жизнь он воспитывает молодёжь, молодых художников, но в то же время подпитывается энергией учёных. Не случайно одна из его картин, она как раз вобрала в себя и учёных, и литераторов, и людей искусства. Это как раз то воплощение, которое я хотел бы видеть в искусстве. Суредасьлэн творческой улонысьтыз вань ужъёсыз пӧлысь 15 процентэз но ӧвӧл дыр та адӟытонын. Зэмос художник, бадӟым патриот мылкыдо адями Пётр Васильевич удмурт чеберлыко искусствоын одӥгез яркыт, аспӧртэмлыко суредась. Туж бадӟым уж лэсьтӥз ини со, туж трос ужез и адӟымон, умой качествоен. Любой выставкае вуо, республиканской но, всесоюзной но, зональной но выставкаосы. Со возьматэ ини уровень соослэн вылӥын шуыса. Ну, званиосыз но возьмато, что со усто суредась, усто и туж трос, туж бадӟым ужез яратӥсь адями. Пётр Ёлкин азьланяз но дась кузьманы учкисьёсызлы чеберлык, улонэз, адямиосты пумтэм яратэмез сёто солы кужым, бурдъяло выль проектъёсты улонэ пыӵатыны. Италиын ведь кыӵе ке но статистика кылдытӥллям, да? Кин пе кемагес улэ, вот, творческой профессиосын ведь, да? И вуиллям сыӵе выводэ, что дирижёр пе кемагес улэ. Но мон малпасько, художник тоже вот со, если кӧлса уг улы ке, а ведь, и пукса гинэ. Если со бусыосты ветлэ, а ведь, пӧртэм калыкъёсын пумиськылэ, со уг жаля, в принципе, на самом деле, да, ужа. Со, наверное, тоже юрттэ егит кыльыны. Егит, задор мылкыдын пачылмытӥсь адӟытон кыстӥськоз пӧсьтолэзь брытозь. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кун филармония «Музыка летом» ӵектосаз пыриськыны ӧте. Туннэ филармония вӧзысь скверын виртуальной шуиськись концерт луоз. Мылкыд карисьёс Владимир Спиваков кивалтэм улсын Россиысь йӧскалык оркестрез учкыны-кылзыны быгатоз. Тодады вайтомы, Ижкарын онлайн-концертъёс ар но ӝыны талэсь азьвыл кутскизы. Со улсын дунневыл крезьгуро культураысь кизилиосты адӟыны-кылзыны луэ. Концертъёс дунтэк радъяськыло. Ижкарысь ипподромын вал вылын ворттылонъя ӵошатсконъёс ортчозы. Ньыль нунал ӵоже элькунысь спортсменъёс конкур но троеборье амалъя быгатонлыкъёссэс возьматозы. Устоосыз Кун Кенешлэсь кубоксэ басьтозы. Ӵапак удмурт парламентлэн кичӧлтэмезъя мийым валъёсын ӵошатсконъёсты ортчытон йылолэз улӟытыны малпамын. Азьло аръёсы та спорт амал элькунын паськыт вӧлмемын вал, спортъя трос мастеръёс будэтэмын. Ужрад вуоно арня пумын сӥё-дано усьтӥськоз. Та вакыт элькун вожвылъяськонлы дасяськонъёс азьланьтӥсько. 16-тӥ, 19-тӥ инвожое, июне, татын ипподромын ортчозы Кун Кенешлэн кубокез понна валэн ӵошатсконъёс. Туэ со конкур но троеборье, кылем арен ӵошатыса пӧртэмгес, тросгес калыкез возьмаськом, тросгес участникъёсты, кыкетӥ арзэ ини со туэ ортчоз. Малпаськом, Россия календаре пырыны быгатӥзы бере та соревнование, соос тросгес улосъёсысь валэз яратӥсьёсты, валэн ӵошатскыны яратӥсьёсты татчы люкалозы. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, нуналды пайдаё мед ортчоз.